kita ngunyan tapang on the road partner, ngunyan na pagkahapon. Igwa kita partner na tinabangan na taga Sorsogon. Sorsogon. Ayan. Kasi nangaipuan ini partner ning Tabang, nagpasiring ini digdi sa tuyang opisina. And, syempre partner, sabi nga ni Tabang ora mismo. Sige. Kaya partner, at tinabangan ta ining pamilya. Mga kaaksyon, dalanon ta ining Tabang on the road. Yan lang po ang tigagad na mo na mapansin kami kahit sisay man pong gustong magtabang sa amon para sa akos na mo na si Carmela. Monitor kasi yung sa liver niya pala. Opo. Naalala mo yung last time request matabangan na di mag gatol-gatol. So ang initial na impression ko kay ini sa iya is biliary atresia. Kasi since nung baby, ang pupo niya is white. Okay? And then yung color ng ihi is dark. Okay? So yung biliary atresia kasi may golden period yun. Dapat before 3 months maoperahan na. Yung tinatawag na intraoperative cholangiogram. So medyo late ang ang check-up, okay? The patient is already a candidate for liver transplant na, okay? So liver transplant, so for now kailangan natin ma-check ulit yung mga liver function test, yung sa dugo niya, okay? And then kung makikita niyo si baby, may mga complications na siya ng chronic liver disease. Malaki na ang tiyan, may tubig na sa tiyan, labas na yung mga ugat. Okay? So, candidate na siya. So, hopefully, magawa as soon as possible kasi yun na ang need ni baby. Based sa literature kasi, by 2 years old, they die because of complication. Okay? So, yung mga ganito, sumusuka na ng dugo, tumatay ng dugo. So, yun ang mga ina-advise ko sa patient ko na to check every time na mag-change ng diaper. So, pag dark ang pupo, they have to rush the patient to the hospital. Kasi need ng blood transfusion, need ng medication to stop the bleeding. Kasi part na yun ng na nasira na kasi ang atay. Ito kasi, ang biliary atresia kasi at birth to. Okay? So, actually, hindi ito na-detect by congenital scan. Okay? So, ang pinaka red flag or warning sign, pag jaundice na ang bata or madilaw na ang bata at birth pa lang. Okay? So yun, pag less than 24 hours na madilaw, warning sign na yun. So kailangan ma-check up na agad. And then may mga patient na until 2 weeks old, ino-observe namin yung paninilaw. Okay? Beyond that, kailangan ma-work out. Ito ibibigay natin sa kanila.
no napansin na kami. Yan lang po ang tigagad na mo na mapansin kami kahit sisay man pong gustong magtabang sa amon para sa akos na mo na si Carmela. Talaga masakit po talaga ma'am kung isipon talaga aldo gabi na ning bilang sad na gurang. Gusto mo talagang marayang akos mo pero wala ka talaga kakayahan panginaan ka ning loob pa minsan-minsan. Syempre gustong-gusto mong ning buhay ang akos mo makaiba ning ulay na panahon pero sa hirap ning buhay wala talaga. Kaya gusto mi talaga jawa por paano may tabang sa mo makapansin. Wala po kami ning ma'am basta sabi lang po sa muya nung doktor na nag sa muya pagka niyang biliary atresia may ilang siya sa atay duman po kami na alarma. Tigagadan po kami ning dakulang kwartang pangpaupera daw po. Duman po sana sa 250 to 300,000 na primerong operasyon ko tang gigibuon saya. Dahil man po ito kaya na haloy po kami talaga bago makabalik girari kay Dok. Sabi ko bukod pa ang sarong aranuhan kay Dok. Sabi ko ribo talaga. Kaya wala po talaga kami ning kakayahan ma'am. Ang agum ko sad lang na para lao. Makulog sa parte bilang sa dagurang na gustong-gusto mong maning kanang buhay sa agos mo pero wala talaga. Grabe talaga madam, hindi ko maintindihan talaga. Minsan nag-ibig kami ni misis. Grabe kapagalan, paglawod, minsan wala pa dako, minsan nalunod pa. Nalunod kami madam. Sa lawod, may bagyo perde ko aram na may bagyo na. Hanggang makusog pa talaga ang mga anak ko. Tuhod, gigibuhon ko, mabuhay lang ini. Day po, kami nagtatabangan talaga mag-agaw. Ito, tapos sabi ko, hindi ko talaga kayang may itaw sa pangangailangan kayo na mura bata ba. Yun lang po ito man. Basta pasalamat ako sa Ako Bicol na tinabangan kami. Maraming salamat po. Jawa puro pa ma'am ning nakatanggap man gilain kami ning durda ko lang tabang. Sana po hindi po digdi magtapos ang pagtabang nyo sa amon kakadipisil po talaga. Ang purpose po talaga kay to ma'am na blender is so F100 ni bibita malnutrition na po baga kay puan mi po giboki gatas po baga na may mga ingredients na dapat ipagtaw sa inya 3 times a day or mas padigto. Okay, Danica, so yaon di ang bulong ni baby. Sunodon mo na lang kung ano nasa reseta ng doktor. Iniman sa blender na magagamit nindo sa pagpapakakan kay baby ta nasasakitan nga niya sa pagkakan. Iniman sa mga food packs magagamit mo ini mas paano makakatabang sa pangural daw. Ini so cash na matatabangan ka mo sa inyong pangural daw. So kumusta Danica anong pagmatingon yan? Po ma'am. Salamat pong maray sa Ako Bicol sa tabang niyo ma'am. Salamat pong maray. Gusto na pong balang magbalik sa karayong book niyo. Salamat po. Ayan. So, mga ka-aksyon, yaong kita digdi sa Dunsol Sorsogon, tayo natudtaan pamilya ni Danica, ini nga ni nagranis sa tuya dahil nagahagad ng tabang medikal. At the same time, dinarata siya sa doktor para mapacheck upan na aning maaraman kung ano ang sitwasyon kay niyong baby. And syempre, so kahagadan niya na magkaikuha ng blender, na aning matabangan ang sa pagkaka ni baby, binakalantaman nin bulong, asin syempre tinawantan nin cash, na aning igwasin daning pangural daw na panggastos. Sa liwat, yan tabi ang programa kan tabang ora mismo na tabang on the road asin tabang medikal direktamente digdi sa Dunsol Sorsogon. Iyan ang patunay na Ako Bicol katabang na kasurugpa. Partner, dakula ang pasasalamat kang pamilya. Saro na naman partner na anggulo na pano nin pag-asa, pano nin pag-aksyon, and pag-ayuda kan tabang ora mismo, tabang on the road. Correct, partner. Kaya labi ang pasasalamat kan pamilya agwiz partner kan Dunsol Sorsogon. Tayaon kita pirmi sa pagtabang sa Sainda.
Ara mo partner, ang hilang maliban niya. sa may hilang suaki, sa sila naka-star? Sa chapel partner. Dahil sindang harong Oo, na sa nakiulay diri. lang sinda na maki-star duman kasi wala sindang sa diring harong. Kaya sa chapel sinda Oo. naka-star. So ang ilang kang aki partner Balyari at Risha. So iyan partner so helang kan sarong aki na kung saan an sa iyang bile ducts partner nagkakaigwaning bara pasisiring sa intestine kaya partner diin nagiging maray an daloy kan liver. Ayun. So araw gatong sitwasyon partner alarming na siya, day na siya kaya nin mga bulong partner o kung ano pa man na operation, ang kaipuhan na kato partner, liver transplant. Liver transplant. So, Medyo more or mahal-mahal less na 5 million partner. Ayun, sus Mariupes. Medyo talagang durdipisil. So, hagad mi, an sa indo tabing pagpangadji mga kaaksyon para tabi kay Baby Carmela.